DCGB Bareta alas 12. DCGB Bareta alas 12. Mga pinakahuring pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon, asin ibang parte kan kinaban. Ibabareta na ngunyan. DCGB Bareta alas 12. Ngunyan, ang sa indong tagapagbareta. Diyos maraynood to sa Indogabos, mga tugang ngunyan na aldaw nin Sabado, September 13, 2025, ini ang Bareta alas 12. Ako po si Bert Nunez, ang sa indong makakaibahan. Headlines kan darakulang mga bareta sa lado lokal, APSEMO nagpaluwas nin abiso manungod sa may experiensyahang raot nin panahon ngunyan na aldaw. Daraga MPS arestado ang rank 2 regional most wanted person kan Rehiyon Bicol sa kasong pang-aabuso. DSWD Bicol tulos na naghatod nin asistensya sa pamilya kan biktima nin pagkalamos sama nito Albay. Tulong bagong Chief of Police sa probinsya nin Albay formal nang nagtukaw kasuhapon. Sa lado nasyonal, mga estudyante kan UP Diliman nag-walkout sa klase bilang protesta sa korupsyon. DA gustong ibalik sa NFA ang direktang pagbakal nin mga paroy asin mais. Department of Energy nagpaluwas nin abiso sa piglalaoman na panibagong aumento sa presyo nin mga produktong petrolyo sa masunod na semana. Pagbasa kan sentensya sa 15 kaso nin graft laban kina Enrile, Napoles asin iba pa isinibog kan Sandigan Bayan. Sa ibang nasyon, Pope Leo XIV inabisuhan ang mga bagong obispo na dai ipagtago ang pang-aabuso kan mga padi. Sa lado kan sports, alas Pilipinas dai nagtrayumpo laban sa Tunisia. Iyan po ang headlines mga tugang, ngunyan sa detalyes kan mga bareta. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Ipinaluwas kan Albay Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office and PDRRMC APSEMO Advisory 2025-29 o ang Preparedness Measures for Low Pressure Area katakod kan ma-eksperyensyang raot kan panahon ngunya na aldaw. Basado sa abiso, ipinag-orden kan APSEMO ang evacuation asin preparedness monitoring, pati ang public safety reminders, ang pagbabawal nin pagbalyo, pagsisira o paglangoy sa mga swollen rivers. Sigun man sa ipinaluwas na advisory, ipinagbawal man kan opisina ang unnecessary travel sa publiko o mga turista, partikular sa mga flood-prone roads o mga riverbanks. Ipinag-orden man ang pagiging maikmat sa mga opisyal na updates asin mga masunod na abiso hali sa pag-asa asin mga lokal na autoridad. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Arestado kan mga personahes kan Daraga Municipal Police Station o MPS ang rank 2 Regional Most Wanted Person dahil sa kasong pang-aabuso sa Daraga Albay kan nakaaging aldaw. Sigun sa impormasyon kan pulisya, namidbid ang suspect na si alias Son, 54 anyos, asin nahahampang sa tulong bilang nin Qualified Trafficking in Persons basado sa Republic Act 10364 asin Republic Act number 11862 na warang itinagamang piyansa asin kasong qualified rape by sexual assault basado sa Republic Act 8353 asin Republic Act 11648 na may itinagamang piyansa na 200,000 pesos. Sangunyana sa kustodiya na kan Daraga MPS ang suspect asin nakatalaan na ihampang sa korte para sa magkakanigong proseso. Pinanginutan ni Department of Health Secretary of Health Dr. Teodoro Herbosa ang launching kan school-based immunization asin ang pagtaon nin mga esensyal na healthcare services. Katakod kan pinagigibong handog ng Pangulo, serbisyong sapat para sa lahat. Ini ginigibong niyan na aldaw sa Albay Provincial Agriculture Office. Apera ka ini ipinag-opreser man sa aktibidad ang mga libreng medical consultation, PhilPen risk assessment, mobile x-ray, deworming, HIV screening, mental psychological first aid, oral health, maternal asin family planning services.
Sa pagpadagos po kan sa tuyang Bareta lokal, bukas ngunya na aldaw an outpatient department kan Bicol Regional Hospital and Medical Center Patient Support and Services Building para sa libreng konsultasyon poon alas 8 nin aga sagkod alas 3 nin pagkahapon. Katakod ini kan ipinagigibong handog ng Pangulo kung sain man iba-ibang serbisyo kan mga ahensya di gobyerno an ipinag-oopisir para sa publiko. Tulos na nagpaabot nin magkakanigong asistensya ang Department of Social Welfare and Development o DSWD Bicol sa pamilya kan biktima nin pagkalamos sama nito albay kan Setyembre 4 ngunya na taon. Magigirumduman na bandang alas 2 nin pagkahapon kan sarong daing buhay na hawak nin sarong babae ang nakuha sa salog kan Sitio Parina, Barangay Balasbas sa nasabing munisipyo. Na-identifikar kan mga pagtaraning kaini ang biktima asin namidbid ang 50 anyos na PWD na solong nakaistar sa barangay na Gutgut. Binisita man kan mga personahes kan DSWD Bicol ang pamilya kan biktima asin nagtaonin psychosocial support sa half-sister kaini na nagbiyahe hali sa Caloocan City pasiring sama nito tangani maasikaso an sa iyang tugang. Apwera kaini sa paagi kan ayuda sa kapos an kita program kan ahensya naresibi man kan tugang an 18,000 pesos kantidad nin funeral assistance. Formal nang nakatukaw bilang bagong mga chief o police ang tulong opisyales kan PNP sa man iba-ibang hepatura sa probinsya nin Albay matapos ang ginibong turnover of command kasuhapon. Ang installation kan mga bagong station commanders ang pinamayuhan ni Albay Provincial or Police Provincial Office Provincial Director Police Colonel Noel Donato Nunez kung sa informal na nakatukaw bilang mga COP sina Police Major Nino Akitan, sa Bakakay Municipal Police Station, Police Captain Jose Brian Padre, Office in Charge sa Manito Municipal Police Station, asin Police Captain Editor Raymond Torre bilang Officer in Charge kan Malilipot Municipal Police Station. Matrayumpong na ikondusir kan Bicol Regional Hospital and Medical Center o BRHMC Dental Unit and Dental Outreach Program kan nakaaging aldaw sa Bagakay, Legazpi City. Sa aktibidad, ibinida ni Dr. Pontius Vargas ang mga esensyal na dental health tips asin mga pagirumdum sa komunidad kung paano alagaan nin marhay ang ngipon. Apero kaini ipinag-opisir man ang fluoridisarion or fluoridisarion sa mga kaakian at edad 5 anyos paibaba na makakatabang an maprotehiran an sa indang ngipon. Arestado kan mga otoridad kan Daraga Municipal Police Station o MPS ang sarong 44 anyos na lalaki sa kasong grave slander katakod kan Cybercrime Prevention Act of 2012. Basado sa impormasyon ang suspect na midbid na si alias Erica as an arestar basado sa isinirbing warrant of arrest na ipinaluwas kan Setyembre 11 ngunya na taon asin may inirekomendang piyansang 72,000 pesos para sa paramientras niyang paglaya. Sa ngunya na sa kustodiya na kan Daraga MPS ang suspect para sa magkakanigong disposisyon. Mga tugang iyan po ang enot na parte kan sa tuyang Bareta alas 12 sa Bareta Nyato sa Lado Nasyonal asin Ibapa pagkatapos kaini. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi, tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Pratsiambao po, nagfi-flex for Plemex. Ang batang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang
piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered Junior High School, Grade 7 to Grade 10, Senior High School, Grade 11 to Grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Mag-iribahan kita alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa kape asin baretang agraryo. Nagdadangog kamo sa DCGB. Always number one, always at your service. Balik po kita mga tugang sa Bareta alas 12 para sa detalyas kan mga bareta sa lado nasyonal asin iba pa. Pipagpreparar na kan Department of Energy o DOE ang mga motorista sa panibagong aumento sa presyo kan mga produktong petrolyo. Sigun sa DOE na ang tulong simanang sunod na pag-itaas kan presyo nin petrolyo iyo ang dahil sa nangyayari na geopolitical tension sa ibang nasyon. Sigun kay DOE Oil Industry Management Bureau Assistant Director Rodela Romero na posibleng mag-itaas nin sagkod 20 sentimos kada litro ang gasolina mantang ang diesel piglalaoma na maitaas nin sagkod 50 sentimos mantang ang kerosene posibleng dainin paghiro. Sa maabot na Lunes maaaraman kun gura no ang aumento mantang sa Martes naman ini ipapautob kan mga oil companies. Isinibog kan Sandigan Bayan Special 3rd Division ang nakatalaan kuta ng promulgasyon kan hatol para sa 14 na kasong graft kontra kay dating Senate President Juan Ponce Enrile sa iyang dating Chief of Staff na si Jessica Gigi Reyes, negosyanteng si Janet Lim Napoles asin iba pa na may kinaaraman sa saltong paggamit kan 172 million na PDAF o pork barrel funds. Sinabi ni Attorney Dennis Pulma, Clerk of Court kan Sandigan Bayan 3rd Division, pigtalaan ang bagong petsanin promulgasyon sa Oktubre 24, 2025. Sinabi niyang may reflection na isinumitir ansaro sa mga mahistrado kan Special Division kaya kinakaipuhan na ipag-oktabang unaan pagbasa nin desisyon para taawanin dalan ang hararom na deliberasyon. Nagtaunin patanid ang Department of Justice o DOJ sa mga opisyal kan gobyerno asin mga kontratista na imbwelto sa maanumaliyang flood control projects. Pinatanidan mismo ni DOJ Secretary Jesus Crispin Remulla ang mga ini sa saindang pagkakaimbwelto sa nasabing isyu nin korupsyon. Nagpatanid si Justice Secretary Remulla na posibleng kahampangon kan mga imbwelto sa kontrobersiya ang padusang life imprisonment sa oras na maisaangat na ang kaso laban sa mga ini. Sinabi pa niya na magin ang forfeiture o pagbawi nin mga propiedades kay ni hali sa nako ang kwarta na hali sa Fondo Kanasyon iyon sa indang iko-konsiderar. Kaya hinagad asin pagirumdom kan sekretary sa mga imbweltong individual iyon magkoordinar o dagos nang magtara manungod sa mga may kinaaraman sa issue nin ghost projects. In kaso ibalikman kan mga kontratista o opisyal ng gobyerno ang sa indang mga nako ang kwarta, sinabi ni Justice Secretary Remulla maagi pa ini sa hararom na pag-uugid.
Ipapairarom ang mga ini sa forensics accounting para masiguro ang katotohanan sa saindang mga pigdeklarar na kantidad nin kwarta. Nagruluwa sa saindang mga klase ang mga estudyante kan UP Diliman para iprotesta ang maanomaliyang paggamit nin fondo. Imbes na mapaduman sa korupsyon, dapat napaduman ang fondo sa disaster risk reduction, edukasyon asin iba pang social services. Ikinurahaw ninda na panimbagon asin ikulong ang mga naghagas sa kaban ka nasyon. Kinundinarma ninda ang nagkapirang politiko na pinangaranan sa nakaaging mga pagdangog kan Kamara asin Senado manungod sa flood control controversy. Pigbubusol kan Department of Agriculture o DA ang pagpasar nin lay na tutugutan ang National Food Authority o NFA na direktang magbakal nin mga paroy asin mais hali sa mga lokal na paraoma asin kooperatiba. Sinabi ni Agriculture Secretary Francisco Chu Laurel Jr. na ang proposal iyo ang pagbuelta sa tradisyonal na procurement powers na pigigibo bago pa ang rice tarification law. Dagdag pa kan Secretary na ang nasabing propestong lay parte kan inamyendara na rice tarification law sa irarom kan Rice Industry Competitive Enhancement Act na isinimutir ni House Speaker Martin Romualdez. Paliwanag pa kaini na ang mais iyo ang bako sana substitute sa baga sa Visayas asin Mindanao asin imbes sa roining nagtatabang sa feeds na pigkakaon sa mga poultry asin livestock sectors. Aminado ang ekonomistang si Astro Del Castillo na may seryosong epekto sa ekonomiya asin infrastructure development ka nasyon ang maanomaliyang ghost flood control projects kan gobyerno. Sigun kay Del Castillo, maraot na ang imahe kan presenteng estado kan gobyerno kan Pilipinas sa mga foreign investors sa tahaw kan mga isyu nin korupsyon sa nasabing proyekto. Saro sa halimbawa kay niyan pagsuspindir kan South Korea sa loan agreement sa Pilipinas. Dahilan digdi na didifisilan ang gobyerno na makainganyar asin makakuanin kadagdagan na foreign investments. Apisar kan positibo, pamangiraray ang paghiling ni Del Castillo sa magiging dalagan kan komersyo sa mga masunod na taon, makamundo man na mawawalat na naman ang Pilipinas kan mga kataraning kaining nasyon. Bareta sa ibang nasyon, inabisuhan ni Pope Leo XIV ang mga bagong obispo kan simbahang Katolika na hampangon ang mga kaso nin sexual na pang-aabuso kan nagkapirang padi asin day ini ipagtago o igilid. Sa mensaheng ipinaluwas kan Vatican, tinaawanin doon kan Santo Papa na day dapat ipagtatago ang mga aligasyon. Dai ini dapat itago sa drawer, ang sabi ni Pope Leo, sa pagtiripon kaibahan ang maabot sa 200 na bagong obispo hali sa maniba-ibang nasyon. Si Pope Leo na ilihir kan Mayo matapos magadan si Pope Francis. Baretang sports, nagpalyar ang Alas Pilipinas sa pagpuon kan FIVB Men's Volleyball Championships. Day naging sufisyente ang Alas Pilipinas sa kamot kan Tunisia 12-25, 17-25 asin 23-25 sa kawat na ginibo sa Mall of Asia Arena sa Pasay City. Pinirit pa kan Alas na maipataas ang laban alagad day sinda nakaporma sa world number 43 na team. Nagbida sa panggana kan Tunisia si Osama Ben Romdane na nagrehistro nin 17 puntos asin 2 blocks, mantang igwang tig-siyam na puntos sina Ahmed Kadi asin Ali Bongowi. Sunod na makakalaban kan Alas Pilipinas and Egypt sa maabot na Setyembre 16 alas 5:30 nin hapon. Naimbento kan Farmer Line Group ang Darly sarong farming mentor para sa mga paraoma sa bilog na kinaban. Ang Darly nagagamit nin AI tangani may translate ang mga lokal na lengguwahe asin instant na makapagtao nin solusyon sa mga kinakahampang na problema kan mga paraoma sa saindang mga pananom. Halimbawa sa paagi kan Darly, sarong paraoma sa Uganda ang pwedeng mag-text o maghapot gamit ang pagtara manungod sa fertilizer, harvesting, crop rotations, paano ma-track ang pananom sa market asin pwede man na makapag-send nin litrato nin discolored yams tangani maaraman kung maray pa ini. Istorya na iiba!
Sarong radio host sa Nigeria ang nagtalaan nin bagong Guinness World Record matapos na nagibo ang sarong talk show sa radio nin maabot sa 105 oras o sobra apat na aldaw. Si George Essien na mas midbid bilang Mighty George ang minidbid kan Guinness para sa titulong Longest Marathon Hosting o Radio Talk Show. Ginibo niya ang sa iyang record breaking broadcast sa Comfort 95.1 FM sa Uyo, Aqua, Ibom State puon Abril 27 sagkod Mayo 1. Ngunya na aldaw Setyembre 13 taon 1907 binitay sa Old Bilibid Prison si Macario Sakay sarong revolusyonaryong lideres kan ultimong Filipino resistance fighters laban sa Amerika. Kan magyera ang Pilipinas asin Amerika buminilog si Sakay nin sarong grupo asin pigapod ining Tagalog Republic. Ipinaglaban kan grupo ni Sakay an man iba-ibang parte ka nasyon sa Bulacan, Pampanga, Morong, Cavite, Batangas asin Laguna. Midbid kan mga Amerikano si Sakay kun kaya kinaipuan panindang gumibo nin panloloko tangani maarestar ini asin ibitay kan taon 1907. Mga tugang iyan po ang kabilugan kan sa tuyang alas 12 ang mga bareta tinipon asin kinalap sa DCGB News Base. Sa pangaran kan mga nagsurat kan bareta na pinamamayuhan kan sa tuyang News Manager and News Director Sir Mar de la Cruz, kay ba si Miss Nicole Gloriani, Social Media Writers Miss Jenny Matthew Balyaran, Miss Shara May Leron, asin Mr. Jimos Barrios, sa lado technical Sir Nems Flora asin Mr. Jerome Nico Martinez, sa ngaran po kan bilog na tropa kan Mega Force Patrol asin sa pangaran kan mga nag-aantabay sa DCGB News Facebook page, DCGB YouTube channel, DCGB Live App asin sa 729 kHz sa pihitan kan sa indong mga radyo. Ako po si Bert Nunez ang sa indong tagapagbareta po. Abangan po ang masunod na programa Iskaramusa with Miss Angel Mustasa. Ang oras niya to mga tugang alas 12:27. Salamat po. God bless everyone. Sa indong nadangog ang mga darakulang bareta ngunyan na aldaw. Ang tabayan ng giraray sa aga ang sarupang edisyon kan DCGB Bareta alas 12.